Kuze imphahla lengcolile ihlobe, kudzingeka lokungcola kwayo kwetfwalwe ngemanti. Kuze kulunga nekuhloba kwetfu, kutsetselelwa kwetfu sono, sibe ngulabalungile phambi kwaNkulunkulu, kwadzingeka kutsi kungcoliswe Jesu. Sono setfu sanindvwa yena, tsine sahloba. Uyati-ke lokubuhlungu kutsi kuze labanye bantfu batfole bangani, kufuneka banindze wena ngalokubi. Kuze labanye bemukeleke kulabanye, kudzingeka kutsi bente wena ube kabi bese bona baba kahle. Loku kuyindlela yekuphila. Ungabese ukwata kakhulu, uthuba kakhulu labanye bantfu. Yati kutsi kuyindlela yekuphila. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngikuhlephulela encwadzini yemisebenti yebaphostoli sahluko 19 verse 11 na 12. Nkulunkulu wenta timangaliso letingakavami ngetandla taPawula. Kwakuze kutsi emaduku netidziya letike tamtsintsa timikiswe kulabagulako, tifo tibayekele. Tifo kusho kutsi tiyabambana, kepha tiyakwati kuyekelana futsi, nemimoya lemibi iphume kubo. Kusho kutsi umuntfu kunetivalo, kuneminyango kumuntfu ngoba litsi imimoya lemibi beyiphuma. Kusho kutsi uma ngabe beyiphuma kukhona la beyingena khona. Ake ngikucocele-ke la ngicondze khona. LiBhayibheli lisitshela kutsi Nkulunkulu wenta ngetandla taPawula. Lisitshela kutsi Ngalokwenta kwaNkulunkulu, kwakuze kutsi emaduku netidziya letitsintse Pawula timikiswe kulabagulako, tifo bese tiyabayekela. Kepha ngubani lona lesimbona asebenta? Sibona Pawula. Ngiyakhumbula encwadzini yaSamuel sahluko Samuel wekucala sahluko 17 verse 46 Davide utsi kuGoliyadi, Lamuhla Simakadze utakunikela esandleni sami, ngikushaye ngikulahle phansi. Sewutsi kuze umhlaba wonkhe wati kutsi kukhona Nkulunkulu, hhayi kutsi kukhona Davide. Nkulunkulu wasebenta ngetandla taDavide kutibonakalisa. Ake sengibekise kutsi uyapheka, ubondza liphalishi, usebentisa ini? Usebentisa tandla. Kepha mase uphekile awusho kutsi tandla tami tiphekile, utsi ngiphekile. Mangabe letandla tingaba stiff, ticine titsi nko, eh titsi nko noma titsi nkwa tingafuni kusebenta tingakhoni kubamba lengwembe tibondze noma ufuna lokupheka ngeke ukhone ngoba letandla atikubambisi. Kunetintfo letingakavami. Nkulunkulu ufuna kutenta kepha ufuna tandla letitsambile. Ufuna tandla letingeke tibe stiff. Nkulunkulu ufuna kutisebenta lokuhlupha wena nami ngulokutsi sicabanga kutsi ngitsi loku lesi le, le, lele kumele batente letintfo. Awucabange kutsi ufuna kupheka bese tandla titsi ah mina ngikwati vele kupheka. Kani akusito letandla utawubamba ngaletandla kepha nguwe lolophekako. Kunetintfo Nkulunkulu ufuna kutenta kepha ucela tandla takho. Ucela sikhatsi sakho kepha nguye lolo tawusebenta. Kumbe ufuna umlomo wakho kepha nguye lolo tawusebenta. Makwenta Nkulunkulu netintfo lekungatsi tifila tisebenti tiyasebenta. Buka phela kwasebenta emaduku. Noma ungalitsatsa liduku uzame kwenta lutfo ngalo ngeke kwenteke uma kungenti Nkulunkulu. Nikela konkhe kuye kukhona lafuna kukwenta ngawe Nkulunkulu. Amen.